diangkat oleh Kangjeng Nabi. Sehingga diabadikan di dalam Al-Quran, Kangjeng Nabi surah Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu sebagai suri tauladan yang baik. Warna lamun orang barat warna naon teh? Hah? Bule gitulah gitu kan. Sadayana sami di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nu penting adalah ketakwaan. Dan dilahirkan di kota Mekah sehingga diabadikan masyarakatnya disebut sebagai masyarakat jahiliyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli fasallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in amma ba'd. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurati wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Saur Kangjeng Nabi Isa, ya bani Israil, wahai bani Israel. Wahai bani Israel, kata Nabiullah Isa alaihissalam. Sesungguhnya aku itu adalah Rasul Allah, utusan Allah bagi kamu sekalian. Membenarkan kitab sebelumku, yaitu kitab Taurat dan Injil. Wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dan memberikan kabar gembira kepada kamu sekalian akan datangnya seorang Rasul akhir zaman, seorang Rasul penutup para Nabi dan Rasul yang namanya adalah Ahmad ataupun Muhammad. Diabadikan di dalam Al-Quran. Jadi kedatangan Nabiullah Muhammad SAW itu sudah diabadikan, sudah dikabarkan ku saha, parantos dikabarkan ku Nabiullah Isa alaihi salam jauh-jauh hari. Kenapa Nabiullah Isa mengabarkan kepada Bani Israel? Karena Bani Israel dengan Nabiullah Muhammad SAW masih satu keturunan. Keturunannya di mana? Keturunannya nyata ti Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabiullah Ibrahim alaihissalam ngagaduhan putra teh dua. Ti Siti Sarah sareng Siti Hajar. Ti Siti Sarah ngagaduhan putra nyata Nabiullah Ishak alaihi salam. Dari keturunan Nabiullah Ishak alaihi salam lahirlah keturunan-keturunan yang melahirkan keturunan Bani Israel.
Kemudian Nabiullah Ibrahim alaihissalam gaduh putra ti Siti Hajar. Nyaeta Nabiullah Ismail alaihi salam. Dari keturunan Nabiullah Ismail alaihi salam, ketika Nabiullah Ibrahim hijrah ke kota Mekah, gitu Pak. Nabiullah Ibrahim teh hijrah ke kota Mekah, membawa Siti Hajar dengan Nabiullah Ismail alaihi salam. Disimpan di kota Mekah. Kemudian ditinggalkan dan Nabiullah Ibrahim berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kemakmuran kota Mekah dan sekitarnya. Maka terjadilah peristiwa Nabiullah Ismail tadinya kumaha ketika ditinggalkan di tengah gurun padang pasir. Masya Allah, tabarakallah Pak. Pami anu tos ka itu mah yang namanya di negara Arab, nu namina di negara Arab teh sadayana padang pasir. Pami milarian walungan. Di dia mah walungan teh curcor di mana-mana nya. Walungan teh curcor di mana-mana, aya curug di urang mah. Di ditu mah teu aya. Ku kerilingan ka mana oge. Cenah hoyong ka Madinah. Di Madinah sami. Sugan cenah ka Thaif tempat tiis teh di Mekah mana teh di negara Arab mah Thaif. Memang tiis di Thaif, tapi anger Pak. Padang pasir we. Teu aya nu namina kos di urang. Komo di urang mah aya naon? Situ aya naon deui curug, aya deui walungan, aya deui wahangan, tempat ngararojay. Teu aya di ditu mah. Di dieu mah aya kebon nya Pak nya. Aya kebon di dieu mah subi kebon, aya tangkal awi, di sekeliling oge hararejo ngemplok. Teu aya di ditu mah gitu kan. Tapi subhanallah, barokahna doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam sagala rupi di negara Arab aya. Marirah. Pangawas anggur oge di ditu mah ukur 10 real. 10 real teh sakumaha sakarton Pak. Lamun diartoskeun real teh 4.150. Berarti pangawas anggur sabaraha kilo teh da sakarton teh mung 40 ribuan gitu. Hoyong naon oge aya. Nah, dari peristiwa teh Nabiullah Ismail alaihissalam sehingga milarian cai teh gitu kan. Milarian cai teh Siti Hajar dah hoyong eueut. Kunaon margina hoyong eueut da teu aya di ditu mah. Di dieu mah lamun hoyong eueut gampil kan. Sok di dieu mah gampil ya Ciibun. Kunaon ayana Ciibun margi seueur tatangkalan. Di ditu mah tatangkalan ge teu aya. Cai di dieu mah sumber mata air seueur. Di ditu mah teu aya. Abdi naros ka pengurus hotel waktu umroh, Pak, kalau sumber mata air untuk sehari-hari dari sini di mana? Ternyata di ditu mah teu aya sumur, kos urang di dieu urang maraoseun. Ada mah sumur biasa, ada mah sumur bor, aya caina. Di ditu mah ternyata sumber mata air kanggo kahirupan sadidinten teh nyaeta air laut dari Laut Merah. Itu kan Laut Merah caket ka Jeddah. Air laut anu sakitu asina disuling diolah. Ketika disuling diolah eta cai janten cai teu asin. Tapi anger Pak, karaosna kuletah urang mah teu raos. Asa kesat peuheur gitu. Tah sadalay rupi termasuk hotel mata airna nyata tina sumber mata air laut anu disuling teh. Cai hotel saep yeuh kantos harita oge. Ternyata caina teh ku tangki. Cai tangki paikeun ka luhur kitu sadidituna. Termasuk tiap bumi oge. Teu aya mata air. Sehingga dengan mukjizat Nabiullah Ismail alaihissalam harita Siti Hajar milarian cai ka Sofa ka Marwah gunung Pak, gunung Sofa, gunung Marwah, gunung Sofa, gunung Marwah. Ayeuna mah antawi Sofa sareng Marwah teh tos raoseun. Bapak
pamika ditu gitu kan. Tong sieun Pak. Naon margina dan henteu panas ayeuna mah. Henteu panas ber AC ruangan lagi, ruangan sai teh. Kan lumayan jarakna tebih. Sopa sareng Marwah teh. Tapi tilas gunungna mah masih aya keneh gitu kan. Masih aya. Sopa sareng Marwah. 7 kali eta teh. 7 kali gitu kan. Nah nanti di ditu mah ketika aya naon? Aya lampu hejo, namanya lari-lari kecilna. Ada lampu hejo ya, namanya lari-lari kecil gitu kan. Ketika lewat lampu hejo, namanya jalan biasa. Sambil ngawas Robbik fir warham gitu kan. Duh ka beres. Nah, mata pantas ketika Nabiullah Ismail hoyong eut sumber mata air teu aya. Dengan mukjizat Nabiullah Ismail alaihissalam akhirnya keluarlah naon nyaeta air Zamzam sehingga dibikin sumur Zamzam. Dari Nabiullah Ismail alaihissalam lahirlah keturunan-keturunan sampai melahirkan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di kota Mekah sehingga diabadikan masyarakatnya disebut sebagai masyarakat jahiliyah. Kunaon disebut masyarakat jahiliyah? Dikarenakan masyarakatnya masyarakat yang bodoh. Apakah bodoh dalam segi keilmuan? Henteu, Pak. Justru orang-orang Arab pinter dalam urusan perdagangan, mereka pintar. Dalam urusan perniagaan mereka jago. Dalam urusan ayeuna seni, subhanallah, ahli gitu kan. Tapi kenapa disebut jahiliyah pada waktu itu? Dikarenakan karena adanya dekadensi moral. Naon dekadensi moral teh? Karena akhlaknya teu aya. Waktos harita sateu acan Rasul dongkap. Naon contohna disebut nama masyarakat jahiliyah teh? Hiji nunamina minum-minuman keras teh sudah terbiasa. Sapertos minuman ayeuna we gitu kan. Sapertos urang ngaleueut meureun cai susu, cai enteh. Tah yang namanya minuman keras itu dari perasan anggur, dari perasan korma sudah terbiasa di masyarakat Arab pada waktu itu sebelum Rasul dongkap. Kemudian yang namanya perjudian sudah dianggap biasa. Kemudian perzinahan juga sudah dianggap biasa. Bahkan yang namanya istri pada masa Arab jahiliyah itu bisa diwariskan. Contoh misalkan, Bapak gaduh istri. Nah ketika istri Bapak meninggal teh, eta istri Bapak teh bisa diwariskan ke anak. Padahal eta teh naon? Padahal eta teh indungna. Berarti naon bedana jeung sato gitu kan. Sehingga disebut jahiliyah. Ayeuna ketika melahirkan anak, lahirna anak teh misalkan murang kalih istri, justru disiapkan kuburan, dikubur hidup. Sehingga Sayyidina Umar radhiyallahu an sawaktos-waktos anjeunna sok gumujeng, tapi sawaktos-waktos anjeunna sok nangis. Ditaros ku sahabat nu sanes, "Ya Khalifah, kenapa engkau kadang suka menangis, kadang suka tertawa?" Kata Khalifah Sayyidina Umar, "Ketahuilah oleh kalian semua, kenapa saya menangis? Abdi ceurik, saya menangis dikarenakan ketika saya belum mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala masuk Islam, abdi gaduh murang kalih istri, dikubur hirup dugi ka maut. Terus kunaon abdi gumujeng? Kenapa saya tertawa? Dikarenakan karena pada waktu Allah belum memberikan hidayah dan taufiknya, saya dengan rekan-rekan naik ke gunung. Di gunung poho tenyanak sesembahan, tenyanak berhala. Kebetulan aya roti, eta nyieun berhala tina roti. Aya sirahna, aya awakna, aya pananganana, aya sampeanana.
Tos kitu cenah eta roti teh tos janten sesembahan tos janten berhala ngabentuk disarembah. Pas naik teh da lapar. Dituang sirahna. Naik deui da lapar, dituang pananganana dugi ka seep, dugi ka awakna. Kunaon seuri, kunaon gumujeng? Heueuh cenah, eta teh kok dianggap sebagai pangeran, dianggap sebagai Tuhan gitu kan, disembah tapi kok didahar. Subhanallah, matak disebat jahiliyah. Tapi saur Kangjeng Nabi, yang namanya Arab itu merupakan pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangsanya bangsa Arab itu pilihan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sukunya suku Quraisy itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dina kitab Tanqihul Qaul disebutkan ahabul a'rab li salasin. Kudu mika cinta aranjeun kabeh saur Kangjeng Nabi kana Arab teh karena tilu. Naon? Karena tilu teh ya hadis Kangjeng Nabi. Li anni arabiyun. Dikarenakan karena aku adalah bangsa Arab kata Kangjeng Nabi. Karena aku adalah orang Arab. Yang kedua wal Qur'anu arabiyun. Sareng Al-Qur'an teh menggunakan bahasa Arab. Dina Al-Qur'an diterangkan. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Qur'an dengan menggunakan bahasa Arab. La'allakum ta'qilun, agar kalian semua berakal, berpikir. Karena dari bahasa Arab ini, maka lahirlah cabang-cabang ilmu yang lain yang disebut dengan 12 pan tadi. Terus yang terakhir, wa kalamu ahli jannah arabiyun. Sareng ucapan, tempat non bahasa dialog. Dialogna ahli surga itu menggunakan bahasa Arab. Jadi kembali saur Kangjeng Nabi, Arab itu dicintai karena 3. 1, dikarenakan karena aku adalah bangsa Arab. Nu kadua, Al-Qur'an menggunakan bahasa Arab. Nu katilu, di surga bahasa anu dianggo teh nyaeta bahasa Arab. Tapi bahasa Arab oge bapak-bapak teh kedah naon, kedah ngartos, kedah ditaroskeun heula gitu kan. Abong-abong bahasa Arab Al-Qur'an teh namianan murang kali memberikan nama anak dengan menggunakan bahasa Arab. Ada bahasa Arab dina surah Al-Fatihah aya waladdallin gitu kan. Dinamian murang kali teh waladdallin. Kembali. Jadi dapat mereview yang namanya disebut jahiliyah teh bukan berarti masyarakatnya bodoh dalam urusan niaga, dalam urusan perdagangan, dalam urusan keilmuan, tapi bodoh dalam urusan akidah gitu kan. Sehingga datang Rasul Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasul dongkap, Rasul menjadi seorang reformer. Apa itu reformer? Reformer itu adalah sebagai pembawa perubahan. Dirubah oleh Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Apa yang dirubah? 1, hiji ya Pak. Dirubah ku Kangjeng Nabi. Dina zaman hari tadina bangsa Arab jahiliyah aya istilah budak. Budak belian. Jadi yang namanya manusia itu dijual belikan. Kalau laki-laki namanya budak, abid. Kalau yang namanya perempuan itu namanya amat. Itu diperjualbelikan. Ketika Rasul Muhammad SAW datang dengan membawa Islam, tidak ada istilah perbudakan. Semuanya sama di hadapan Allah. Semuanya sama dalam agama Islam. Sehingga di Al-Quran dijelaskan, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya manusia yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa di antara kamu sekalian. Eta mah rek anu kulitna hideung, rek kulitna bodas, rek kulitna bulao, rek kulitna borontok, tesirikna.
irungna rek mancung, irungna rek demes, irungna rek mancung saeutik gitu kan. Matana rek mata anu buleut, matana nu rek bolotot, ayeuna anu warna hideung, warna coklat, warna biru, ayeuna rambutna rek anu keriting, rambutna rek nu lurus, rambutna rek anu kribo. Terus nanti kumaha? Rambutna rek warna hideung, rambutna rek warna pink gitu kan. Rambutna rek warna, lamun orang baratna warna naon eta teh? Hah? Bule gitulah gitu kan. Sadayana sami di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nu penting adalah ketakwaan. Ayeuna we dina Islam tidak ada perbedaan. Sugan Islam ngabeda-bedakeun dina salat. Masuk ke masjid dina salat Jumat. Eta mah bade tukang beca, eta mah bade supir, eta mah bade tukang ojek, eta mah bade pejabat, bade naon. Ayeuna bade nu gaduh artos seueur, gaduh saalit, bade nu kumaha-kumaha wae ge, ketika dongkapna pangpayuna pasti calikna oge dipayun. Tapi najan jabatana tinggi, gelarna mentereng, mobilna sae, dongkapna pangpaneurina mah nyawayahna we meureunnan di emper masjid. Tuh, itulah muliana Islam. Naon margina? Margi anu dilihat di dalam Islam mah nyaeta ketakwaan. Sehingga ketika orang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, hilang tak Pak? Yang namanya jabatan hilang, yang namanya pangkat hilang, yang namanya gelar hilang, yang namanya kekayaan hilang, yang namanya keluarga oge meureun anu teu soleh mah ninggalkeun. Tapi apa yang dibawa? Yang dibawa adalah amal perbuatan. Surah Allah dina Al-Qur'an, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah aku ciptakan kami sekalian. Di dalam tanah kami pendam kamu sekalian. Dan dari tanah aku bangkitkan kamu sekalian. Tuh sadayana oge ketika uih dikubur mah teu nyanak nanaon gitu kan. Teu nyanak nanaon. Kecuali anu kumaha? Kecuali hate anu bersih. Al-Qur'an ngajelaskeun, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'un malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Akan datang suatu hari di mana tidak bermanfaat, di mana tidak berguna malun harta. Harta teh luas Pak. Baik itu uang, emas, perak, kekayaan, perniagaan, semuanya bentuknya adalah harta. Wala banuna dan juga anak. Illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, dengan hati yang bersih. Sehingga Rasul ngajelaskeun, inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalbu. Sanyanyana dina jasad teh ada segumpal daging. Di mana eta daging sae, maka sae seluruh jasad. Tapi di mana awan eta teh, maka bakal awan sadayana. Naon? Ala wahyal qalbu, itu adalah hati. Maka orang sok nyuhunkeun ka Allah, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dini. Wahai zat yang
ala dini, kepada agamaku yaitu agama Islam. Eta apa? Kembali deui Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh lahir dalam masyarakat yang seperti itu, membawa perubahan sebagai seorang reformer. Yang namanya tadi perbudakan dihilangkan oleh Rasul. Tidak ada perbedaan, semuanya sama, duduk bersama. Sehingga lahirlah banyak orang-orang yang masuk Islam dari kalangan perbudakan. Yang memperjuangkan Islam yang paling masuk Islam pertama nyata Zaid bin Harisah. Kemudian lagi, nu kadua, nu biasana lahir mulang kali istri, lahir anak perempuan, itu dikubur hidup-hidup, tapi diangkat oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasul sangat memuliakan perempuan. Rasul sangat memuliakan seorang istri. Rasul sangat memuliakan seorang perempuan dengan kalimat An-nisa'u imadul bilad. An-nisa'u imadul bilad. Perempuan itu adalah tiangnya negara. Idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Tuh Kangjeng Nabi. Tadi nama perempuan itu tidak berharga, tidak ada harganya. Bahkan ketika lahir anak perempuan, jangankan menunggu anak-anak, jangankan menunggu dewasa, baru lahir lihat anak perempuan pada masa jahiliyah, langsung dikubur hidup-hidup. Tapi dirubah oleh Rasul Muhammad SAW, perempuan yang tadinya tidak berharga, diangkat oleh Rasul, posisinya adalah sebagai tiang negara. Berubah tidak Pak? Berubah tidak? Tuh, bahkan Rasul an-nisa'u imadul bilad. Wanita, perempuan itu adalah sebagai tiangnya negara. Ari salat mah tiangna agama. Wanita itu adalah tiangnya negara. Jikalau baik wanitanya kata Rasul, maka baiklah negara. Tapi kalau hancur wanitanya, jelek wanitanya, maka hancurlah negara. Jadi ketika sebuah negara baik, jika sebuah negara soleh, maka tentu itu peran serta wanita. Tapi jikalau wanitanya rusak, maka pasti hancurlah sebuah negara. Pelajari, kenapa Rasul mengeluarkan statement, mengeluarkan sebuah pernyataan bahwa wanita sebagai tiangnya negara, sebagai penentu kemajuan dan kehancuran sebuah negara, dikarenakan peran wanita, peran perempuan itu adalah sebagai ibu. Perempuan itu melahirkan anak, Pak. Ketika anak lahir, mau laki-laki mau perempuan, yang pertama kali mengajarkan siapa? Subhanallah. Oa, langsung di air susu. Badenaros, murang kali seurna sareng bapak sareng ibu. Yang namanya murang kali itu kebanyakan adalah dengan ibunya. Tuh. Sehingga dididik dari kecil. Sehingga Rasul yang tadinya perempuan tidak berharga, perempuan dikubur hidup-hidup baru lahir, memposisikan yang namanya wanita, subhanallah. Sampai Rasul ditaruh ke sahabat, ya Rasulullah, kepada siapakah aku berhak untuk berbakti? Kata Rasul, ummuka, ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ummuka, ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu ditanya kepada siapa lagi ya Rasul? Baru abuka, baru bapakmu. Rasul, ibu seberapa kali? Rasul memerintahkan berbakti kepada ibu 3 kali itu. Mulia derajat perempuan dalam pandangan Islam. Mulia tidak derajat perempuan yang tidak berharga dalam pandangan Rasul Muhammad SAW. Merupakan sebuah perubahan yang sangat signifikan. Akhirnya dihargainya perempuan sampai-sampai berbakti kepada ibu itu 3 kali lipat dibanding kepada seorang bapak. Terus nadei kumaha? Subhanallah. Yang namanya tadi Pak, tadi perzinahan udah jelas. Perjudian tidak ada. Hukum rimba yang berlaku pada waktu itu siapa yang kuat dialah yang menang. Sehingga lamun misalkan bapak-bapak ke Arab, nggak ada tuh yang namanya minum-minuman. Nggak ada. Bahkan sampai-sampai ya, punten-puntennya di kota Mekah, ketika datang waktu sholat, sampai-sampai
Itu semuanya barirat Pak, muncul Sunda teh mah. Kalau luar, udah ragang nu naon oge. Salat dulu. Pas gitu teh kunaon sababna? Sampai ngagelar di kan ka Masjid Dahlomat tebihnya di hotel di pasar teh. Di payuneun hotel, payuneun eta teh payuneun hotel, payuneun pasar ngagelar sajadah. Ternyata ketika tos kala luar teh ada apa? Askar petugas keamanan menyisir tah ka toko-toko teh semua nu teh sarolat teh gitu kan. Subhanallah. Nah itu diangkat oleh Kangjeng Nabi. Sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Kangjeng Nabi surah Al-Ahzab ayat 21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu sebagai suri tauladan yang baik. Orang cukup mencontoh kasaha, mencontoh ka Kangjeng Nabi. Contohlah Rasul, subhanallah. Rasul adalah sebagai seorang pemimpin negara. Tapi pemimpin negara yang adil. Rasul adalah sebagai pemimpin negara yang soleh. Kemudian ketika medan perang, Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, masya Allah, tabarakallah, dia paling depan, gitu kan. Subhanallah Pak. Ketika Rasul hijrah ke Taif, Rasul itu kan dakwah di kota Mekah itu selama 10 tahun. Dakwah di kota Madinah selama berapa tahun? Selama 13 tahun. Sampai-sampai Rasul ya menerima wahyu yang pertama dalam usia 40 tahun di mana di Gua Hiro. Gua Hiro teh tinggi Pak. Naik na oke. Ketika diangkat Rasul sampai berdakwah, sampai pindah hijrah ke Taif, hijrah yang pertama ke Taif. Di Mekah ke Taif teh naik mobil oke tebih gitu kan. Ketika mau umroh, kita kan ngambil mikotnya di Taif, di Kornul Manazil di sana gitu kan. Tebih pada dinya teh. Eta Rasul kadinya jalan kaki. Ketika Rasul kadinya, Rasul dibaledogan ke orang Taif lain ditarima. Akhirnya cek gunung-gunung ngaramek sadayana, ya Rasulullah, ieu kudu dikumahakeun di orang Taif. Kudu dibalikeun, kudu dihancurkeun. Apakah harus ada gempa bumi? Tapi kata Rasul kumaha? Rasul malah ngadoa, Allahumma di qaumi la ya'lamun. Allahumma wahai Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku orang Taif, fa innahu qaumun la ya'lamun, karena sesungguhnya orang Taif itu melakukan itu dikarenakan mereka tidak mengetahui. Karena doa Rasul Muhammad SAW, alhamdulillah, Taif itu semuanya masuk ke dalam agamanya Islam. Coba hari talamun Kangjeng Nabi, geus we ancurkeun, ancur tah gitu kan. Cara Nabi Nuh kan? Nabi Nuh dina surah Nuh mangga, ya Rabbi la tadar alal ardi minal kafirina dayyaro gitu kan. Wahai Tuhanku, janganlah engkau sisakan di atas muka bumi ini orang-orang yang kafir. Akhirnya kumaha? Habis semuanya orang-orang yang tidak iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dikerem tuh gitu kan ku banjir. Tapi Kangjeng Nabi ngadoa kitu henteu. Doa Nabi kitu henteu. Doa Nabi Nuh itu diabadikan di dalam Al-Qur'an. Ngadoakeun kaumna supaya dikerem anu teu iman teh. Tapi Kangjeng Nabi mah ditawisan oge ku gunung-gunung, ku malaikat semua. Malahan Allahumma hdi qaumila ya'lamun. Berarti dicontoheun urang, lamun misalkan urang aya nu menyakiti, aya nu ngadolimi, doana harus doa yang baik. Itulah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rasul salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari surah Al-Ahzab
isi kandungannya. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasul itu adalah suri tauladan yang baik. Saha kanggo saha hiji liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Pikeun jalmi yang mengharapkan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasul itu adalah suri tauladan yang baik. Buat apa orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kepada hari akhir? Wa dzakarallaha katsira dan senantiasa mengingat Allah. Kukituna ieu dina sasih Maulid urang sadayana kedah naon? Kedah nyeueurkeun mau selawat ka Kangjeng Nabi. Jadi saur Allah dina Al-Qur'an tadinya dina Al-Quran surah Al-Ahzab teh sesungguhnya telah ada pada diri Rasul itu adalah suri tauladan yang baik. Pikeun saha? Pikeun orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Iman kana yu'minu billahi wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana pikeun jalma-jalma anu iman ka Allah, pikeun jalma-jalma pikeun iman ka hari akhir dan banyak mengingat Allah. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususna kang abdi umumnya bagi jamaah sadayana. Nu kahiji, Rasul itu adalah sebagai pembawa perubahan. Perubahan tina naon? Dari zaman kegelapan menjadi zaman yang terang benderang. Dari zaman kemusyrikan menjadi zaman yang keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari kekufuran kepada keimanan. Kemudian lagi Rasul Muhammad SAW sangat mencintai kita sebagai umatnya. Kukituna orang pantas kanggo memperingati kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Sakituna kapihatur mudah-mudahan aya manfaatna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.